teman-teman, kami dari SD Kristen Tera sedang berkunjung di Stasiun Ambarawa ini. Nah, kami akan mewawancarai seorang dari Stasiun Ambarawa ini, tapi sebelum itu kami akan perkenalan dulu. Halo teman-teman, saya dari SD Kristen Tera yang bernama Nathanael Jonas Kristanto. Saya sering dipanggil Nael. Saya adalah siswa nomor 15. Saya dari kelas 5A dan guru saya adalah Pak M. Halo, nama saya Ayu Mami, biasa dipanggil Isis. Saya dari SD Kristen Tera Ambarawa. Saya duduk di kelas 5A dan nomor absen saya adalah 18. Sudah siap? Oke, sini Cepi. Nah, ini salah satu fasilitas yang ada di stasiun Ambarawa. Nah, syaratnya HP, harus ada aplikasi Grab, toh? Yang kedua harus ada aplikasi OVO. OVO itu uang elektronik ya. Jadi kalau ada OVO minimal 10.000 bisa menggunakan. Oke, selamat bertugas. Hai teman-teman, nama saya Mario Aginda Putra Kurniawan, biasa dipanggil Mario. Sekolah saya